Bang, tenggolok kayu pajangan, belinya aja di pasar Kuitang. Tuh golok nggak usah, tuh golok jangan buat pajangan, mending lo jual buat bayar utang. Oh, gue salah ya. Bangun. Bang, kolom kosong tolong isiin kembang kelapa jatuh bertumpuk. Syarat yang abang pintai udah buktiin. Ini rombongan Bang Iqbal udah diizin masuk. Bang, masalah masuk gampang, masih ada satu syarat lagi. Banyak bang. Amat bang syaratnya. Bang, pergi ke pesta pakai sepatu, pergi beli bang ke pesta adat. Betul. Emang tuh Bang Iqbal yang diangkat menjadi mantu, mendengar Bang Iqbal mengucap dua kali mas. Bang, masalah berkelahi, masalah. Bukan abang bang, mengantarnya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bagaimana bang? Danda lah tuh. Silat dia bisa. Ngaji, sama kita belajar jadi. Kamu golok kemana? Bagaimana bang? Bang, kalau Bang Iqbal ngaji di malam Jumat jangan lupa.